Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along 63 angdeng Dimasa Students Union keseng arni katalon. Kuti 10 atangka pen Langhin along mini stadium kaselamji aphan long-e kison. Congress pen Rafale fighter aircraft scam alam pen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along kachesong asai kedeng. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Virbon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Dimasa Lo Charli Asong atum iklaivet pu chepaklang pen Chiti 13 arni Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along 63 angdeng Dimasa Students Union keseng arni talon. Adap Diphu rongsopi along armu chejeng lama kangthur kachikimo pen kepangcheng Dimasa Students Union keseng arni katalon ajaimek apharman rat pi amei ta pado. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang chetongdunsi Lo Charli Asong atum dovet nangji lapen badu arat charli asong along ta chelangdun nangne pusi alangli ningje. Article 244A kepalong pen Autonomous State kepalongji aphan ta Lo Charli Asong atum kachesong tene nedet nangji puta CEM Ronghang ningje. Dima Hasao Autonomous Council a CEM Dimasa Students Union ameipi along nangchetongdun lapen alangli Diphu along Dimasa Bhavan kekim kenangsot alam ningje. Dima Hasao Autonomous Council a Chairperson Ranu Langthasa, Bokajan MLA Dr. Numal Momin, Karbi Anglong Deputy Commissioner pen chenglok pen an kethe keding bangphu bangphi atum chetongdun. Karbi Anglong Dimasa Student Union আজি 63rd Foundation Day আছিল। আৰু তেখেতসকলৰ নিমন্ত্ৰণ ক্ৰমে আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া, ডিমা হাছাও CEM, honourable Garo Darsing ডাঙৰীয়া, আমি ইতিমধ্যে আহিলোঁ আজি। আমি তেখেতসকলক শুভেচ্ছা জনাইছোঁ তেখেতৰ 63rd foundation ডেৰ কাৰণে। আৰু ইন ফিউচাৰ যাতে ডিমাচা ষ্টুডেণ্ট ইউনিয়নে ষ্টুডেণ্ট কমিউনিটিৰ লগতে ছ'চাইটিৰো উন্নতি কৰিব পাৰে, তাৰ কাৰণে আমি इसको यहाँ पे मनाया, बाकी कुछ इशू नहीं है। और यहाँ पे कार्बी आंगलोंग का CEM भी बहुत यहाँ का जो डिमासा स्टूडेंट का मदद कर रहा है, साथ में दे रहा है स्टूडेंट, इसलिए अच्छा लगा यहाँ पे आके। और साथ में डॉक्टर मोमिन MLA साहब भी आया, वो भी अच्छा अच्छा सजेशन दिया, अच्छा अच्छा गाइडेंस दिया। तो इसलिए आशा रखता है कि आने वाला दिन में भी यहाँ का डिमासा स्टूडेंट आगे बढ़ेगा, स्टूडेंट। सर, कार्बी आंगलोंग का डिमासा स्टूडेंट जो है, मतलब, इसके लिए उन्नति के लिए क्या आगे बढ़ेगा? उनके लिए कुछ मेमोरेंडम दिया है हम लोग का यहाँ स्टूडेंट का प्रेसिडेंट कार्बी आंगलोंग का, उसमें तुलीराम साहब, CEM साहब जो है, वो आने वाला, जरूर हम विश्वास है कि आने वाला में यहाँ पे गर्ल्स हॉस्टल व डिमासा भवन कुछ दिलाएगा बोल के वो भी इंश्योरेंस दिया है, कमिटमेंट दिया है, तो आशा करता है। Langhin constituency apharman Langhin along mini stadium kaselamji aphan Chiti 13 arni Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang arideng pen long-e sompon. Langhin constituency apharman ta Chiti 13 arni Langhin along mini stadium kaselamji aphan Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang long-e somponsi apor ateng mini stadium kaselam kepatangji aphan pinkhat tekang. Long-e kesom along Langhin constituency MAC Tarendra Brahma pen chenglok pen an EM, MAC pen anparta kepathu aning kedok abangphu bangphi atum chetongdun. Karbi Anglong District Congress Committee pen Rafale fighter aircraft scam aputhak khamkhesi Diphu rongsopi pen Karbi Anglong Deputy Commissioner asai hem an armu chejeng padosi India President aphan ipak pin puralo pajir. Rafale fighter aircraft scam alam pen Chiti 13 arni Karbi Anglong District Congress Committee lapen West Karbi Anglong District Congress Committee atum armu chejeng pen isi kachesong angthek chepaklang. Congress pen Rafale fighter aircraft scam along kuti kuti atangka kepadam alam tarlip nangji pusi District Congress asongja atum pachitak alo pen India President aphan pachini. Halapu West Karbi Anglong along ta Rafale fighter aircraft scam alam pen kachesong erset phlongset abirta nelitum apherangke ladak KAT News along nangpali. Rafale যুদ্ধ বিমানৰ কেলেংকাৰী BJP চৰকাৰে কৰাৰ কাৰণে আমি আজি আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটিয়ে আমি ইয়াত হামৰেণ ডেপুটি কমিশ্যনাৰলৈ আমি মেমৰেণ্ডাম দিছোঁ টু আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট, ৰাষ্ট্ৰপতি ৰামনাথ কোবিন্দ। যিটো ধৰণত আমাৰ একচুৱেলি ৰাফেলৰ এটা দাম আছিলে আগত, UP চৰকাৰৰ, UP গভৰ্ণমেণ্টৰ সময়ত আমি এইটো পাছ কৰিছিলোঁ যে UPA গভৰ্ণমেণ্টে যে তাৰ দামটো আছিলে 10 কোটি টকাৰ, কিন্তু এতিয়া বিজেপি চৰকাৰে সেই একেটা ৰাফেলে কিনিছে 1670.70 কোটি টকাৰ লগত সেই একেটা ৰাফেল কিনিলে। গতিকে তাৰ ওপৰত আমি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ। আৰু সেইটো এটা কথা যে আচল আমাৰ ভাৰতবৰ্ষ দেশৰ সুৰক্ষাৰ কাৰণে 126খন আমাৰ ৰাফেল যুদ্ধৰ বিমান লাগিছিল, কিন্তু এই বিজেপি চৰকাৰ, এনডিএ গভৰ্ণমেণ্টে কিনিছে খালি 36খনৰ। গতিকে তাতে দেখ দেখকৈ যে 41,205 কোটি টকা আমাৰ ৰেভিনিউ লছ হৈছে ইণ্ডিয়াৰ গভৰ্ণমেণ্টৰ। গতিকে দেখ দেখ সেই বিজেপি চৰকাৰে, নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে মলাইটো গোটেই খাই দিলে। গতিকে ইয়াৰ ওপৰত আমি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ আৰু ইয়াৰ ওপৰত আমি কংগ্ৰেছৰ ইনকুৱাৰীটো বিচাৰিছে। জেপিচিৰ আমি বহিব লাগে, সেইটো আমাৰ দাবী। Non malomso apor aphan birta mo ingtebon-ik sinang. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield, opposite of Langpi Dehangi Rural Bank, Dilaji Branch, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 9774873915, 7896169021 or 9957988008. Come one, come all. Grand opening of Bazaar India. A shopping mall consisting of various quality of gents wear, ladies wear, kids wear, and tremendous quality of household items, accessories, etc. Diphu Main Market, Old LIC Building, Karbi Anglong, Assam. Looking for your needs? Visit Bazaar India. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihen amo aphi puthot birta along vangthulo. Sorkar kechari akethe atum kepangkre pakoipi pen Karbi Anglong along kedo Hum Throksi Venture College athanbang chokomar atum nithom aphan kachesong asai kedeng. Karbi Anglong along Venture College Hum Throksi do. Hum Throksi Venture College along osomar bang 400 sose do. Venture College aphan sorkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum kelang kepangkre ajok thanbang chokomar ahem amehip me karkedat ason pusi ningri rinti. Kopili College, Semson Sing Ingti College, Hamren Waisong College, Deithor Harlongbi Velongbi College, Diphu Girls College, Howraghat College lapen Bokajan College, la throksi a-college akesung alam kachingvaiji aphan pini arni anta sorkar mate council akethe atum nanghumri lelang puta aning kipung athanbang atum ningje. ছয়ৰ আগৰ ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ পাৰ্মিশ্যন বা কিবা আছিলে তেখেতলোকৰ। আমাৰ নাই কিয়? আমাৰতো কাক অথৰিটিয়ে যিহেতুকে আমাৰ হৰবেহৰ বা ইয়াৰ কাৰণে, ইয়াৰ পৰাই আমি পাৰ্মিশ্যন বা তেখেতলোকৰ পৰা আমি যাৱতীয় নথি পত্ৰ যি বা লাগে আমি আছিলে বা আমি চলি আছোঁ। গতিকে সেই কথাটো ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টক ডিমাণ্ড কৰা যাওক। কাক অথৰিটিক বা প্লাছ আমি ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ আমাৰ ইয়াত যিসকল EM আছে, CM আছে, বিভাগীয় EM আছে, প্লাছ আমাৰ মন্ত্ৰী আছে, আমাৰ এডুকেশ্যন মিনিষ্টাৰ আছাম গভৰ্ণমেণ্টৰ আছে, MLA আছে, প্ৰত্যেককে আমি বহুতবাৰ লগ কৰিলোঁ, বহুতবাৰ লগ কৰাৰ পিছত কিন্তু আমি ইমান চিনচিয়াৰিটি দেখা নাপালোঁ। যদি এই কথাটো আজিও আমি তেখেতলোকক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ। আমি যোৱা ধৰ্ণাটো, আমি যিটো 5 ছেপ্টেম্বৰত ধৰ্ণা হৈছিলে, ধৰ্ণাত আমি তেখেতলোকক সময়সীমা দিছিলোঁ, 7 দিনৰ ভিতৰত আপোনালোকে কিবা এটা আমাৰ কাৰণে চিম্পেথেটিক কিবা এটা আপোনালোকে ডিচিশ্যন দিয়ক বা একশ্যন কৰক। কিন্তু আজি পৰ্যন্ত তেখেতলোকে একো নোলোৱাৰ কাৰণে, একো একশ্যন নোলোৱাৰ কাৰণে আমি বাধ্য হৈছোঁ। এই যে আজি আমি শিক্ষকৰ এইটো কোনো প্ৰফেচনেল এথিক্স নহয় যে আমি ক্লাছ বৰ্জন কৰি আমি বাহিৰত বহিম, এইটো কোনো প্ৰফেচনেল এথিক্স নহয়। But the situation has compelled to us. আমাৰ আজি আৰ্থিক যিটো অনাটন বা যিটো সংকটত আমাৰ শিক্ষকসকলে ভুগি আছে, তাৰ কাৰণে আমি বাধ্য হৈছোঁ। আৰু এই চৰকাৰ কথাটো আমাৰ চৰকাৰে বুজক আৰু চৰকাৰে এইটো বুজক যে শিক্ষা আৰু স্বাস্থ্যৰ অবিহনে এটা সমাজ আগবাঢ়িব নোৱাৰে। আৰু সেই কথাটো তেখেতলোকে বুজক। আৰু এই দুৰ্গম অঞ্চলত পঢ়া ল'ৰা ছোৱালী আজি যদি এই কলেজবিলাক প্ৰভিঞ্চিয়েলাইজ হয়, তেনে এই ল'ৰা ছোৱালী আজি ফ্ৰী এডুকেশ্যন পাব। কোনে পাব? এই ভিতৰুৱা দুখীয়া অনগ্ৰসৰ ল'ৰা ছোৱালী বা এইবিলাকে আজি কি হ'ব? তেখেতলোকে ফ্ৰী এডুকেশ্যন পাব, তেখেতলোকে বিভিন্ন সুবিধা পাব। কিন্তু সেই সুবিধাবিলাক পৰা আজি ল'ৰা ছোৱালীবিলাকো বঞ্চিত হৈ আছে। আমাৰ শিক্ষকসকল আজি 20-25 বছৰ ধৰি কাম কৰে, শিক্ষকসকলো বঞ্চিত হৈ আছে। গতিকে আমি সেইখিনি ডিমাণ্ড কৰোঁ। এতিয়া আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যে সোনকালে তেখেতলোকে কিবা এটা ব্যৱস্থা কৰক আৰু ইমিডিয়েট আমি কিবা এটা ফল পাম বুলি আশা কৰিছোঁ। নহ'লে অনাগত সময়ত এই তিনিদিনৰ যিটো 12, 13, 14 মানে অহাকালিলৈ সামৰণি পৰিব আমাৰ ক্লাছ বয়কট যিটো আমি কাৰ্যসূচী লৈছিলোঁ। Otherwise, in the near future, more others that kind of program will be taken by the KAVCA, Karbi Anglong Venture College Association. সেইখিনি আমি ক'লোঁ। আমাৰ যিখিনি ষ্টাফ আছিলে, তেওঁলোকে দুবছৰলৈকে চেলাৰী নোপোৱাকৈও কাম কৰিছিলে। আৰু তাৰপিছত managing committee change হৈ আমাক চেলাৰী দিলে, বিভিন্ন ধৰণৰ অনুষ্ঠানৰ পৰা বৰঙণি লৈ লৈ। তাৰপিছত লাহে লাহে আমাৰ অলপ এনৰলমেণ্ট বাঢ়িলে, বাঢ়াৰ পিছত তাৰ পৰা অলপ কালেকশ্যন হৈ যি পায়, তাৰ পৰা আমাক মিলাই দিয়ে। কেতিয়াবা আমি 2-3 মাহ দৰমহা নোপোৱাকৈও কাম কৰি আছোঁ। এতিয়ালৈকে তেনেকেই আমি কাম কৰি আছোঁ। আমি সেই বস্তুটোত ইমান গুৰুত্ব দিয়া নাই, কাৰণ এই অনুষ্ঠানখনত বহুত ল'ৰা ছোৱালীয়ে শিক্ষিত হ'ব পাৰিছে, এই ঠাইখিনিৰ উন্নতি হ'ব পাৰিছে, সেইটোৱে আমি মেইন উদ্দেশ্য লৈ ইয়াত আমি বহি আছোঁ। সেইকাৰণে আমি চৰকাৰক অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে এই কলেজখনত যিখিনি শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰী আছে বা নন টিচিং হওক, যিখিনি কৰ্মচাৰী আছে, সেই সকলোবিলাকৰে অভাৱ অভিযোগবিলাক অকণমান হ'লেও দূৰ কৰিবলৈ তেওঁলোকে যাতে চেষ্টা কৰে। কাৰণ আমি আমাৰ নিজৰ পেটৰ কথা চিন্তা কৰিব লাগিব, কাৰণ শিক্ষা দান দিবলৈ হ'লে পেটটো আগতে ফুলিব লাগিব। কিন্তু তথাপিও আমি ইমানখিনিও বিচৰা নাই, কিন্তু আমাৰ যিখিনি দাবী, তাত অলপ হ'লেও আমাক সঁহাৰি দিয়ক তেওঁলোকে, অকণমান হ'লেও সঁহাৰি দিয়ক। আমি ল'ৰা ছোৱালীখিনিক পঢ়াবলৈ ইয়াতে আছোঁ, গতিকে আমি দূৰৰ পৰা আহিছোঁ, আমি থাকিব লাগিব, আমাৰ অলপ খৰচ হয়, অহা যোৱা খৰচ আছে, এই সকলোবিলাক মিলাই কিনে আমাক অকণমান হ'লেও তেওঁলোকে যাতে চকু মেলি Karbi Anglong Autonomous Council pen Rongkhang constituency along kachingthur asai kedeng alam ladak KAT News along birta nangpali. Karbi Anglong Autonomous Council pen Rongkhang constituency along kedeng kachingthur amo kepaplengji aphan MAC Horen Sing Bey lapen ari asangho atum hanlokrok, Rupachithi lapen Hongkram along rongsor aphan handpump mate domkol ronsi kerap pajir. MAC pen PMGSY kelongle hemtun aphan PMGSY hem kepiji aphan ta ningje. Constituency kahumri along BJP asongja Mohon Kathar, Mohon Pator pen chenglok pera asongja atum chetongdun. ফালৰ পৰা ব্যৱস্থা নোলোৱা নহয়, ব্যৱস্থা লৈ আছোঁ আমি। আমি টেট পৰীক্ষা এতিয়া পাতিবলৈ গৈ আছোঁ। গতিকে বিশেষকৈ কাউন্সিলত যিমান বিভাগ আছে, তাৰ ভিতৰত আটাইতকৈ গুৰুত্বপূৰ্ণ বিভাগটো হ'ল আমাৰ এডুকেশ্যন, শিক্ষা বিভাগ, নহয় জানো? এতিয়া এই শিক্ষা বিভাগটো উন্নত কৰিবৰ কাৰণে আমাৰ কাউন্সিল তথা আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং, honourable chief executive member, CEM, তেখেতে পদক্ষেপ লৈছে। গতিকে আশা কৰিছোঁ এই 2018 শেষৰ ফাললৈকে আমি এই সমস্যাবোৰ দূৰ কৰিব পাৰিম। আৰু এটা বিগত যিটো আপোনাৰ বৰ্তমান চেনকেবেল পুলোহাল এটা ৰাস্তা PWDৰ, PWDতে পৰিব সম্ভৱতঃ, আপোনাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টৰ যিটো ৰাস্তা, ইয়াৰ পৰা অলপ দূৰ গৈ পেলাই ৰাস্তাটো চেনকেবেল পুলোহাল বৰ্তমান, তাত গৈ পেলাই আপোনাৰ এতিয়া এখন গাড়ী যাব নোৱাৰা অৱস্থা। সেই ক্ষেত্ৰত আপুনি কি মন্তব্য কৰিব? বৰ্তমান যদি এম্বুলেঞ্চ সোমায়, এম্বুলেঞ্চ ওলাই যোৱাটো সম্ভৱ নহয় এজন ৰোগী লৈ পেলাই। তাত মানে কি দলং এখন লাগিব? তাত আপোনাৰ দলঙৰ অভাৱ নহয়, ৰাস্তাটো বোকা, যথেষ্ট বোকা। এতিয়া চেনকেবেল পুলোৱাৰ পিছতো বোকা অৱস্থা, হয়। বোকাময় পৰিস্থিতি। গতিকে এইটো এটা ধৰি লওক, এতিয়া কেইখন ট্ৰাক সুধিছে, এইটো মই সুধি ল'ব লাগিব। যদি প্ৰয়োজন আছে, আকৌ আমি চেণ্ড গ্ৰেভেলটো পেলাম, যাতে যাতায়াত ব্যৱস্থাটো সুচল হয়। তাৰ কাৰণে মই ব্যৱস্থা ল'ম। ইয়াৰ লোকেল লিডাৰৰ লগত মই কথা পাতিম আৰু ঠিকাদাৰ যিজন, তেখেতৰ লগত মই কথা পাতিম। এইটো মই Birta abang ke la-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.